Mira ku e prome minister ta pospone, ta stel uit tur desishon ku e tin ku tuma. E vice premier bo no ta wak ningun kaminda tampoko. Ke men esaki ta algu ku nos ta haña hopi falta di dje kinan na Aruba. E di tres punto ta ku no tin transparensia, esei mi por bisa komo parlamentario. Awor kinanan e nos tin mas di 800 pregunta sin kontesta ku nos a hasi na e gobièrnu aki. Algun di nan awor a hasi na febrüari, mart kaba, otronan aprel, mei i awor aki na yüni tambe. Nos a haya algun kontesta, pero kasi nada. Ke men den esaki ta bo ta weta klaramente ku no tin transparensia. Pero no tin transparensia riba hopi otro diferente tema tambe. Di otro banda loke si nos a mira ta e prome shen dianan di hopi persekushon politiko kaminda ku a hala hendenan, por ehèmpel mi ta papia kinan di direktornan di kompania estatal, hendenan ku a wòrdu selektá den un proseso hopi intensivo. Nan a pasa un werving en selectieproces hopi pisa, pero nan a hala nan un banda y pone hendenan totalmente di reputacion dudoso na nan lugar. Entonces, nan ta cosnan cu no ta bon, bo ta un persecucion politico den bula cabes di hende y nan atencion ta den investiga otro hende. Cual bo ami tu hende mi ta pro investigacion, pero bo no por laga esey ta e unico cos cu bo ta haci. Dus kico nos ta mira? Nos ta mira cu e cosnan cu nos tin mester den gobernacion pe prome 100 dianan, nos no ta haya, nos no ta mira. E cosnan cu nos no tin mester na Aruba, cosnan cu ta stroba Aruba di bay padilanti, esey nos a mira den 100 dia. Y esaki no ta algo mi so ta bisa, mi a sigui tambe e presentacion di gobierno di nan 100 dianan, tawata ta di contenido 0,0, no ta tin net nada di contenido den esey. Mi ta sigui tambe kico prensa ta duna como opinion riba e prome 100 dianan, y bo ta weta cu tur hende na Aruba ta riba un liña. 100 dia perdi, 100 dia cu a stroba Aruba bay padilanti, 100 dia cu nada positivo a pasa. Awo, bo por bisa tambe, ok, 100 dia pasa, anto di awo en adelante cos ta bay miho? Ami tin mi dudanan, mi no weta nada, ni den nan presentacion, ni den loke nos ta mira aki na parlamento, mi no weta nada cu e gobierno aki ta cumpli cu su promesanan. Nan a haci hopi promesa y unico cos nan bin ta haciendo ta kibra cada un di e promesanan y nan cu nan a haci. Ke mi no tin, mi no ta weta cu bayendo dilanti tambe tin hopi optimismo. Di otro banda, nos tambe, cu nos 100 dianan den parlamento como oposicion, nos a hiba un oposicion fuerte, nos a hiba un oposicion den cual nos ta zorg pa nos ta presente caminda cu ta necesario, nos hiba un oposicion inspirativo y constructivo, nos a sigui bishita diferente proyecto, ya te ainda ta proyecto di gabinete Wever-Croes so tin pa bishita, pasobra cu e gabinete nobo di AVP Futuro no tin ningun proyecto, pero ora nan tin nan proyecto nos lo bishita nan tambe, pasobra ta importante pa pueblo mira desaroyo, y esey ta manera cu nos ta hiba oposicion. Nos ta hiba un oposicion hopi fuerte, hopi presente y duna inspiracion na comunidad, y esey ta algo cu nos ta haya como un feedback y reaccion positivo di comunidad di ultimo temponan aki, y esey nos lo sigui haci tambe.